Osha simana okutseya onziililo yezimo lyoye, oshoka omaupyakadhi gamwe nga to pitile mugo monkalamwenyo nenge omashongo gamwe nga to pitile mugo monkalamwenyo, aakuuyuni hayo yena shi yeku ninga thimbo limwe. Aantu olundji otaya popi ngaa, aaye aantu thimbo limwe ya logwa. Thimbo limwe o-bloodline yoye, mo-bloodline yoye thimbo limwe omo muna epuko. Tseya nee etindi lyuupyakadhi mbo wuna, opo to vulu okukwathelwa. Epuko thimbo limwe, ethingo alo lyo lya pumbwa li teywe po. Omathingo taga popiwa kutya omathingo gopamapipi. Yo yamwe taya ti onkuluhedhi ngele otadhi popi omathingo, saakriste, Ombiibeli nayo otayi popi kutya omathingo gawo otiga galulile momaluvalo gawo gotango nomatiyali. Sha hala kutya omathingo oko geli, ndele oga pumbwa okutewa po. Ye Owambo nokuli ta tumbula, shaa anuwa wa thingwa kooho, ohashi kala oshihwepo. Ngele oto ende momathingo nee nokuli gokofamili yoonyoko, omadhigu ngo. Sha hala kutya aantu yamwe otamu ende momathingo gomazimo geni. Sho osho wete taku popiwa omazimo giivule, oondhiku odhiivule. Epuko thimbo limwe, ontiko thimbo limwe lyaa mo bloodline yoye. Eengeleka nadho otadhi uvitha kehe esiku. Sho osho wete ondi hole aauvithi mba taya uvitha muuyuni wopaife, shaashi thimbo limwe oto adha taya lombwele aantu kutya uuna to galikana megalikano lyoye, disconnect yourself from the generation curses. Wi iteteko komathingo gopamapipi ngo tamu ende mugo, okuza komazimo gooho nogoonyoko. Monale nokuli nomuntu ta hokanwa, epulo ala lyotango hali pulwa aantu nale kayishi ngaashi mopaife. Mopaife aantu otaya pula ala, omumati oha longo shike ano? Omukadhona oha longo shike ano? Iilonga kayi na sha. Pula onziililo yezimo lyaandjawo. Nomuwambo thimbo limwe ota popi ngaa, ta lombwele ngaa uunona waamati. Aalumentu oyendji ndi shi shi kutya sho haya kumagidhwa kooyina ohaya vulu okulombwelwa kutya ngele to kongo omukadhona, owu tala ngaa monkalo mu mu na homweno. Okwa mana okupopya nale nga. Nenge ta pulwa ngaa kutya owu pulidha ngaa omumati ngaa goye ngoka te ku kongo? Owu pulidha ooyinakulu kutya aakulukadhi yawo oyeli nawa ngiini? O-bloodline oya nika oshiponga. Ndele ngele owuna ethingo lyomombinzi, ombinzi ndji tayi tondoka molutu lwoye, enda moompadhi dhegalikano. Enda ano egalikano puwo. Omuwambo ota tumbula uulayi waakulu wonale owu vule oondunge dhaananena. Oshili, aakulu yonale oto adha ngaa aantu taya sinonoma kutya oh, okaana ketu ngaa ka hokanwa ngaa komwana gwanima, ndele twa kala ngaa inaatu shi itashi kala inaashi ningwa shaashi mbeya otayi ende momathingo. Ndele to hala wutye owa logwa ombinzi ndjiya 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 yili mo tayi tondoka molutu lwoye ndjo oyo ya nika oshiponga shaashi pwa ningwa omakankameno gamwe gontumba tashi vulika ga ningwa nale muuyuni wonale ndele tage mu landula. Oshitsa shoye shopokati shegalikano nashi kale ngaa hashi kwatele mo omathingo ngo wu ga teye, oshoka omathingo gamwe ogo hatu ende mugo. Owala oproblema thimbo limwe ndjo. Yamwe otaya itanga, tse kezimo lyetu ohatu graduate ando aantu ihaya mono iilonga. Otwi ipula kutya oshinima shili kondjila shono. Oshike ano wuna okukala to ende momipya nomokwaahenelago? Sho osho wete monale oohokulu aantu yali ya simana nayi. Aawambo otaya pula, mwatya okaana hono okatekulu kalye? Aye anuwa aakwawo noonimanima. Meme, mbano yatya yatya. Aye otatu hokana omuntu a nika oshiponga. Nenge omwatya okaana ketu otaka hokanwa kulye? Aye otaka hokanwa anuwa komunagwanima. Yina, aye anuwa oyina aakwawo noojekujeko. Yeyeyeyeye, aantu mbono kaye shi aantu. Ino ipula kutya monale aantu sho yali haya pula ngawo omolwashike aantu inaya hala okaana kawo ka hokane omuntu gwombinzi ya nika oshiponga. That's all. Sho osho ho adha aantu yamwe taya itangele, ngaye kuku kali a hokanwa ndee nameme ina hokanwa kiina ko nasha shaashi ine hokanwa. Ndono ethingo. Ito vulu kala itoo hokanwa ngomukiintu ka itoo hokanenwa shike? To ya ala to ka mona aluhe. Ndele ethimbo limwe oto adha to pulwa. Mezimo lyeni omweehamena omuntu nande elondo lyombinzi. Oshike wuna okupulwa? Ondjokonona yezimo lyeni. Otaya pula ondjokonona yezimo lyeni opo ya mone kutya ontiko nenge oshitsa shopokati shuuwehame mbu otashi vulika uuthigululwalunde. Oto vulu okutseya onakuyiwa uuna wushi onziililo. Ngele kushi onziililo yezimo lyeni, ohashi kala oshiwanawa wu hedhe popepi noohogona, wu hedhe popepi noonyokogona, wu tseye onziililo ngoye wu vule okumona kutya otashi vulika omukundu gwoye ngu to pitile mugo, aakuuyuni hayo ye na shi ye ku ninga thimbo limwe.